tubonye iyo twavuye niho tumenya aho dushitse tukahigina gutyo rugategura nahaza. Nico ituma ntayengeshanya kwibutsa abarundi bose mwebwe cyane cyane mujejwe guhagararira amategeko y'igihugu hasiba kuza ndibutsi Burundi bwavuye kugira ngo twese tugire ku muzirikanyi ko atakure kuri ciza wafashe. Twese nta utazi ko Burundi bwaturatuye turabura iyo tuja n'iyo tuva imyaka n'imyaka, ariko mu nyuma abarundi barabonye ko barushe kandi ko aho ataho bazoshirana. Nico ituma baciye bo nyene bigira inama hagati yabo bati ingo twumvikane. Ndiko ndabiraba nca nibuka mu gihe twari mu bihe by'ibiganiro ahamvuze ntabarundi barabonye ko barushe atabazoshirana. Hariho umugani bagumye batwereka, umugani w'indogobwa zibiri. Izo ndogobwa zibiri zose zari ziboshe mu izosi, mugabo hakaba ibitutu bibiri vyitiriwe usakumu, kimwe kiraha ikindi hajya, mugo umugozi ubiboshe udashobora kuhashika. Imwe rero ikabona igitutu catiriwe usakumu impande yayo igacishaka kuja kurya, iyindi nayo ikabona ikindi impande yayo nayo ikaja kurya, zigaca zikwegana, imwe ishaka gushika iyindi ishaka gushika. Uko zikwegana kukaba ariko zinigana, zose ntizishikire, imwe yose ishaka kurya n'iyindi ntishikire, mugazi kaguma zozo ziriko ziranigana atanumwe abiriyeko. Zumvise zaniganye zigira zipfe zose, niho zaca zumvikana, imwe gaci idwegura iyindi kadwegura, zica ziregerana, zegeranye zitangwa kwiyumvira ingene zobaho kandi zikarya. Niho rero zaca zumvikana ati kugira ntihagire ukwega uwundi ngo tujane twese tubaze turye kiya gitutu ca mbere. Zirajana zirakirya, hama zigihejeje zica zigenda kurya ca kindi ca kabiri ziri kumwe. Giheze kumbe ca kindi ca mbere naco casubiye kumera, zica ziguma zirya zijana zisangira zibona gukira zose. Natwebwe abarundi rero burya harateye igihe turabona yuko ataho tuzoshira nari ngombwa ko iki gihugu twese tugisangira ari cacu.